Ministra Edukasaun seidauk hatún despaxu atu taka eskola internasionál sira ne'ebé mak la kumpre notifikasaun husi Ministériu Edukasaun. Antes ne'e, Ministra Edukasaun deklara ona katak sei taka eskola internasionál sira ne'ebé mak la kumpre notifikasaun husi Ministériu Edukasaun atu kompleta rekizitu hodi hetan akreditasaun. Maibé to'o agora ministra seidauk hatún despaxu atu taka eskola internasionál sira-ne'e, maske eskola balun la kumpre notifikasaun, nune'e kontinua loke sira-nia eskola maske la hetan akreditasaun. Koordenadór Gabinete Avaliasaun, Lisensiamentu, Avaliasaun no Akreditasaun hateten, Ministra Edukasaun hatún ona despaxu, maibé la'ós atu taka eskola internasionál ne'ebé la kumpre notifikasaun. Despaxu ne'e ba de'it revogasaun no renovasaun lisensiamentu nian ba eskola internasionál ne'ebé inválidu ona. Foin daudauk iha despaxu ministeriál ida. Despaxu ida-ne'e atu revoga de'it despaxu ida ne'ebé antes, iha Fevereiru fó sai atu proibe, suspende hela prosesu aplikasaun. Entaun, foin daudauk despaxu ne'e sai, nia fó orientasaun oinsá ida halo identifikasaun ba eskola internasionál hotu. Entaun ita konsege halo identifikasaun eskola lubuk ida ne'ebé mak seidauk iha lisensa, katak sira halo operasaun ou sira halo prosesu aprendizajen, seidauk iha lisensa. Ita mós halo identifikasaun katak iha eskola internasionál lubuk ida mós ne'ebé maka nia lisensa ne'e expire ou kaduka ona. Entaun, husi despaxu ne'e orienta ita atu bolu hotu eskola sira ne'ebé mak ita identifika ne'e, foin daudauk ami bolu hotu, inklui sira ne'ebé seidauk lisensa, sira ne'ebé maka kaduka ona, expire ona, entaun ita halo ona divulgasaun ou divulgasaun informasaun sobre kritéria sira. Atu nune'e sira halo ona preparasaun dentro de husi outubru ba to'o iha dezembru, halo preparasaun. Nune'e iha janeiru sei halo aplikasaun. Aplikasaun ba sira ne'ebé maka seidauk iha lisensa, no sira ne'ebé expire. Husi aplikasaun ne'e mak ita sei halo avaliasaun hodi haree sira-nia kumprimentu ba padraun sira oinsá. Koordenadór ne'e mós informa durante ne'e eskola internasionál barak mak husu tan tempu atu kumpre rekizitus hodi hetan akreditasaun. Bem, ita hanesan hatene, eskola ida atu enserra ou la enserra ne'e depende ba nia prosesu avaliasaun. Ida-ne'e maka agora ita la'o hela iha klaran. Enkuantu sira mai aplika, kuandu sira la prenxe, nia mak konsekuénsia maka hanesan ohin hatete katak tenke enserra. Liga fali ba mós eskola lubuk ida ne'ebé mak mai hasoru iha ne'e atu ko'alia kona-ba kestaun akreditasaun, iha eskola internasionál barak mak ne'ebé depois de hetan lisensa, sira seidauk konsege atu hetan akreditasaun husi sira-nia país orijen ou sira-nia eskola balu tinan kotuk, foin daudauk iha duni eskola balu mai hasoru katak sira presiza tempu atu aplika ba iha prosesu akreditasaun iha sira-nia país orijen, iha ne'e iha duni, ita fó mós hela ba sira atu bele haree aselera sira-nia prosesu sira. Bem, iha lei ne'e nia define klaru hela. Katak depois de nia atribui, ita atribui lisensiamentu operasionál ba sira 2 anos. Depois de 2 anos ne'e sira tenke aprezenta ona nia prosesu, nia rezultadu akreditasaun. Signifika ita fó lisensa 2 anos, i dentro de 2 anos ne'e sira tenke hahú ona prosesu, aselera ona sira-nia prosesu akreditasaun ba iha sira-nia país orijen, ne'ebé maka autoriza sira-nia utiliza sira-nia kurríkulu. Eskola internasionál ne'ebé maka estabelese iha Dili laran hamutuk 15, husi númeru ne'e 13 mak Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu Akreditasaun fó ona notifikasaun tanba seidauk prenxe kritériu hanesan eskola internasionál no eskola internasionál rua mak submete ona dokumentu akreditasaun. Lamberto da Silva, GMN.